ДӀабохуьйтур бу медицинский центр Шарикати. Да, да, лечить чӀогӀа бу. Ала, Бепи, куьг айдина Ӏаш ву, мичахь ю источник, мичахь ю, ала цуьнга. Медицинский источник муьлхарг ю, дӀаала цуьнга, ца хаьа цунна, где искать. Бепи, хьо хьажал, иза гойту шуьга хьоьжуш учреждение. Там что-то. Я, орёл, что и разговаривает тут. На ранней стадии беш лечить балур бу вайга и запущенный случай шух. Хьовса деза вай, хьагайтал? Кху чохь чӀогӀа запущенный стадия йолуш ву, цхьанна а лечение ялур йолуш вац хӀара. Со шайх вац. Суна хӀуъучуьра дӀадаьлла хӀинца. Метта вай воккха валой волчий гӀой, хӀара нира аьлла тхан. Оха хӀун де аьлла, цуьнга хатта. ХӀокху чохь. Ха, шайн дукха хан ца йи. АтӀийр волуш, дӀавахара, кхин юхавогӀур вац ша аьлла. Просто дӀаенера сан микрофон Ӏатташ вац, дера дебил. И пайхамаре хазаллаш йиччахьана, а чу тасабелла волуш кхара, къадам дохар ваттина. Ну, сала меттахваьлла ма вац цунна тховса. МашаАллахӀ. Хаза ю Муз-Мухьаммад тӀаьхье йи. АлхьамдулиллахӀ. ЧӀогӀа ю. АлхьамдулиллахӀ, ма хаза ду-кх шу. Ма хаза мотт бу-кх и. АллахӀе МашаАллахӀ эр ду-кх вай, хӀун дийр ду? Иштта кхоьллина-кх АллахӀо. АлхьамдулиллахӀ, ниӀман шикил. АллахӀу акбар. Аль-Бурак, да, оценки, формирование. Скелет, и там одновременно, и там, мичара ясана бохуш, вяпе вукху вопрос задавать деш. Форум чохь ю, цуьнан чу Голосовой. А? Ала, ала, хаза хешон. ХӀара радио Маршо форум ю, оцу чохь последнее сообщение ю, шиъ язйина, шиъ научный труд ю, цигахь название церан язйина. Самый свежий, 19-й год, 20-й год. Аят, хьадис доьшуш боцучу наха научный труд доьшур ю аьлла, хьуна мичара дагадогӀу? Я, вовшах ца хӀуман, царна йиша язо маца, Муз-Мухьаммад маца аьлла, йиша язо хӀу. Аса научный труд еша охьахиъча, цу чохь долу дешнаш хӀун боху хаа ца деза? Оццул мотт хаа ца беза бах. Оскопить себя боху хӀун ду хаттахь цо, аьппиг хьалалат. И хӀун ду ма ца, цхьа цӀоканаш, даьӀахкаш, жижигаш, терминологияш, лоьраш, докторш, там, исследовать, научный де, церан терминологияш цунна вообще понятно ма. Оскопить себя боху хӀун ду хаттахь цо? Маршалла ду шуьга, вежарий, со шун доттагӀа ву. Муха Ӏаш ду шу? Ек, да, вага. Маршалла, король. Маршалла. Маршалла. ХӀун ду хьан? Шуьга цхьаммо вопрос задать дича, сумма ма хаьа, да, таблица умножения санна. Резко ответ, и тебе хочется много говорить, хьан дагахь дукха хӀума ду дӀадийца. Сумма олу цунах. А хьуна цхьаммо хаттар дича хьан задержка, но хьуна ты, желание у тебя большое ответить, но задержка — это умножение олу цунах. То есть сумма — это попугай. Любой попугай там, сумма это не годится. Вот умножение. Шадерг аьтто, нечётный цифраш ду, иш хиъчахьана олу, цхьа умножение, деление, цхьа хӀума нечётный дагардан хиъчахьана. Ну, когда человек отвечает на любой вопрос, суммируя, но это как дискотека, танцы. Да, интересно тоже, но не так, как если бы он умножениями, синтез. То есть синтез есть уже по-другому. Когда синтезирует человек, он сам себя уважает и сам с собой может разговаривать даже. Нужно учить людей, ну, при чём здесь это? При чём здесь это? С чего всё начиналось? Зачем я это сказал? Дагадайтал, иштта хӀума олий, заинтриговать ву, хьан сен эла дийцу. Умные вещи говоришь, но, ну, как-то не к месту или у нас мозги не очень так варят, переваривают. Точнее, у меня. Да, за себя скажу. Понтифик, это мой клиент, я его понимаю. А ты то, что ты говоришь, это дешнаш дуй, гӀовш деш, потом формируешь из этого красивую речь. Я это. Ну, примерно иштта дара со цунна хӀуманах иштта, задержка, умножение. Да. It's очень Я со цхьа кадечу стаг ву, да, у меня кого-то кто-то хочет отнять, а я умею хрена, но в плане информации. Мне кажется, что у меня сейчас кто-то отнимет. Как будто на кухню зашёл, да, руками кушаешь, а если ты в тарелку наложишь, у тебя кто-то отнимет. Да, голодранец СССРовский. Поймите тоже, я Ну, я тоже это думаю. Дукха жадничать ма дело, ты нормально выдавай информацию. Понтифик. Хезий со? Хеза. Кхо цхьа хала дац ай ссылка? На информацию. По поводу Эльбурек. Эльбурек, кхо цхьа цунна инфа ше яц вовсе, чували шаьш, всегда, видать, там напакостил, туда не пускают его. Голосовой чат чу. Вечкевич, такой со мной. Голосовой чат чу ца валуш. Ну, зачитай хотя бы здесь. Английский, если название, в переводе езар на русский. Английский. Цхьа хьадис, Олег, цхьа хьадис йиша, чувас как раз вот это является. Сахих Бухари, 1913 номер йолуш. Не-не-не, мне источник нужен, на который ты ссылался, что развитие происходит. Вот медицинский, но книжки открой там, зайди в энциклопедии медицинские, там найдешь, елки-палки. Не, я нашел, я читал, я знаю, я изучил этот вопрос. Там абсолютно... Передают со слов Ибн Умара, да будет доволен Аллах ими обоими, что пророк, да будет его Аллах приветствует, сказал: «Поистине, мы умма неграмотны и не умеем ни писать, ни считать, месяц же может быть и таким, и таким». Имея в виду, что иногда он состоит из 29, а иногда из 30 дней. Аллаху а'лам. Не надо здесь людей в заблуждение вводить. Медицинский роддоме боло ярчалаца. Оно частично параллельно происходит, это развитие. Не, не, но не абсолютно одновременно. Кхуза медицинский центр, учение подтянуть боло ярчалаца. Акушерам. Можно рассмотреть, никаких проблем. Ну, людей не надо обманывать здесь. Зачем вы людей, короче, Давай. Король обезьяны ваьппи вовше кхетар валит я, король обезьян. А хӀокху ваьппи царна хьажин диалоги. КӀант къарвийна, короче, дӀавахийта аш харцалш дийцина. Это же неправильно, ва. Мила вари, ва? Ну, кого вы тут? Мила вара шигахь, короче? А, яс по поводу эмбриологии. Яс ма хехкана, лерон цунди, варрунят. Забыл я его ник, какой-то короткий ник был у него. Не надо людей дурить, нельзя, нельзя неправду говорить. Бакъдерг дийца деза. ДӀа муха яздина, что там написано. Если вы что-то прочитали, читайте внимательно. Дехар дара шуьга. Не, не, я, не, цига бовла гӀерташ меттан акушером устроиться, да. Кхузахь зангаш подтянуть, да, экзамен сдать. Лёха, Лёха, представить, it's минут 5-10 назад чохь хилла волу Ронин ник дагахь ца лаьцна, память я шел. Не, мне не важно, что говорил Ронин, мне важно, что говорите вы ему. Поэтому я его не запомнил. Я слышал ваше вранье. Кхийтар тхо, кхийтар тхо, ты не запомнил. Знаешь, что знания от нас только получишь. Кхийтар тхо. Да, тебе, там получать, значит, нечего. Это, не важно тебе, значит, это. Не-не-не, цигахь знания не получит он там, понимаешь? Не, ну, здесь кхузара вайца харцо, хӀунда дуьйцу аша, мегаш ма дац, харцо. Харцо мичара цигахь, весь мир знает об этом. Весь мир об этом. А представь, что он тебя сейчас слушает, давай, не смей. Я же сказал, ты не слышал, что ли? О, француз. И харцо мича тӀехь иштта? Харцо, ас эл ма элира. Ас эл ма элира. Кхин цӀа озала, халда, халда. Ну да, хеза халда? Эмбрион, нийша эмбрион. Цу чохь научный данные я ох, что развитие костей и мышц тесно связаны до ох и цхьана. Частично, да, идёт одновременно, ма идёт одновременно, бо, хӀун ду кхеташ ву йо? ЛадогӀа до конца, оно происходит частично, параллельно, но не абсолютно одновременно. Там есть сдвиг со временем. Цундела цхьа а харцо яц. Да вон там без палца бич. Как будто ты там был, да? Ой, исследовать инсан ма дуьйцу под микроскопом. Оху, а дийца, если мича деш, халдала, дийца? Къуръан чохь дешшакх. Вот, а зачем вы людей обманываете? Нельзя же так вот. Хотя бы... Смотри, сначала формируется хрящевая модель скелета, а не кость. Это происходит из клеток мезенхимы, мезодермы, начиная с четвёртой недели развития. Мезодерма, это мезодерма, мезодерма, мезодерма. Мышцы и хрящи формируются. Они... Мышцы и хрящи формируются параллельно одних и тех же сом из разных частей. Склеротом хрящ — будущая кость. Не формируются кости, а хрящи. Миотом — мышцы. То есть и кости в виде хрящей, и мышцы начинают закладываться одновременно. Никакого явного сначала кость, потом мясо в развитии не наблюдается. Маршалла ду шуьга, массаьрга, буьйсанга, гӀалин массаьрга. Аш вуй? Маршалла. Маршалла, веза, веза. Дела маршалла. Дела вистхила гӀерташ, меттиг ца болуш, дукха хӀумаш пропустить до ас. Аша дискусси ечу хенахь, хӀун ю хӀара, эцу хенахь юкъавалар сацам нисло, тӀаккха юхара дерриге тӀаьхьа ду. Йона, дан дагадеанарш дона дийца волавелча, аша уьш чекхдолу а хуьлу. Цхьа хӀума а, аша пурба дара, цхьа жима сайн къамел дийр дара ас. Пурба лой аша суна? Идо халифас тӀаьхьара и мила вара ца хаьа суна, и цуьнца къамел деш верг. И цо хьан дийша хьаладелла, хӀара хьаладелла, важа хьаладелла, ша хьуна хӀара, важа, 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 метта хьагойтуш ма ду дӀа аса аьлла. Иза халифе эр дара аса. Халиф, кхаьчна вуй хьо, чохь вуй хьо? Буьйса марша вогӀу. Дела марша. Дела марша, марша вогӀу. Халиф, цхьа советский анекдот далош, къамел дийр дара ас. И мел хьадис шу дичи, и цхьа 80-й годехь Олимпиада йолчу хенахь, цхьа даьлла цхьа анекдот бу, ну, может, на самом деле так и было. Короче, Олимпиада йолчу хенахь Советский Союзехь 80-й годашкахь. Ну, берриг иностранцаш бохур бу, хӀара бохур бу, важа бохур бу, туьканаш чу шайн долу, доцу товар чу тоьхна хилла-кх, короче. Но эцу туькана чохь болу продавщицаш бац, эцаьрга строго дӀааьлла хилла, иностранцашна дохка и товар, но соответственникаш буй, ну, советскийнаш, царна ма дохка, аьлла. Ну, для рекламы, короче, дӀа чу тоьхна хилла-кх и товар. Юха тӀаккха цхьаъ догӀун цхьа ване вахана, туькан чу воьдуш, тӀаккха цхьа шляпа гина-кх цунна. Ну, шуна хеза хир ду анекдот, ас просто хьуна и пример ялош боху ас. Яла дац, шу тоьхчи, хӀуъ дичи, шу лардан долуш дац, цунна долу тухуш ма дай аса. И шен шляпа хазъелла, и шляпа эца гӀертина-кх и ване. Просто так юхкуш яц. ХӀара гӀазкхи ма ву, хӀара иностранец вац, цундела хьуна под любым предлогом хьуна и шляпа йохка йиш яц церан. Е йоцу, и до цхьа массо а маьӀӀера хьале Ӏайна чу тоьхна товар ма ду важа. Хьайн костюм хаче тӀе а дугӀий, Ӏа вола, хьан цуьнан царна подобрать йи хьуна шляпа аьлла. Важа тӀаккха цӀа а вахана костюм хаче а доьгӀна, хьавеана. Ботинкаш, хьайн хӀунда, хьайн ботинкаш хьай вай, хьан вола аьлла. Ботинкаш вай ю, хӀунда галстук йохка хьай, дӀа вала хьайн, хӀунда, короче, массо а туза дӀа а сахихкина цара и шляпа цунна ца юхкуш. Юха шен гӀад вахана Ӏаш хӀара накъост хилла. Кхин цхьа накъост веана-кх тӀаккха эцу чу. Иштта юха дуьйна цхьа хӀума эца дӀаса аьлла, воллуш хилла иза. Аш шен гӀад вахана Ӏаш волу хӀокхо: «Не верим», — элира бара. «Не верим. Я туалетную, дуьйна, хӀу я, бумагу хотел купить. Я, короче, дуьйна, хӀу яра, хӀунда дина унитаз приволок, хӀунда дина размер дуьйцуш долуш дац, задницы им показал. ХӀунда дина они мне так и не продали эту туалетную бумагу», аьлла. Цуьнан ахь хӀуъ хьадийша, ахь хӀуъ царна чу тоьхчи дуй, уьш кхетар йолуш хӀуманаш яц уьш, уьш акхарой ю. Кхетий хьо? Уьш до, цхьа бесплатно дуьйна, хьуьжаршки, мижаршки, хӀунда дина дуьйна, хӀара дайшна шайн коча йолчарна, цаьрга цхьа образование хир яц, хӀунда дина хир яц бохуш, чу йиттина, дӀа а титтина. И цхьа, шаьш цхьа хӀуманаш Ӏама ма йоьчу, и туьйнаш Ӏамина, чекхйолуш йолуш. Кхетий хьо? ТӀаккха и шайн туьйнаш эрна ца гӀайпа, шо маьрша йоккхуш ю хӀуманаш. И хӀуманаш ю уьш, кхетий хьо? Институте бахьаш, я университете бахьаш, тӀаккха метте ахча доккхуш ворта. Ара хьуьжарш-мижарш царна бесплатно дӀа чу етташ ю. Институте, университете баха, я церан хьекъал яц, я церан ахча яц, я хӀумма яц. Цундела шаьш Ӏамийна долу туьйнаш дац, уьш, короче, дуьйна, эрна ца дахийта гӀерташ, короче, метте чохь къахьоьгуш, цхьа пекъарш бу-кх уьш, цхьа Делан пекъарш. И цхьаъ ду, шолгӀа, суна а дӀавоьдучу совна и дискусси юкъа вар вариант ца хуьлу сан, хӀунда аьлча связь дӀайоьлху, и Султан бохуш верг вара кху чу ваьлла. И цо аьлла долу цхьа хӀума чӀогӀа дуьйна дагах кхеттера суна. Яйна тӀаьхьено шайн вара бен буьйцу, хӀун аьлла буьйцу бохуш, цхьа палица йира-кх цо. И Султане ладугӀуш валахь, эр дара ас, кхечарна хаийта бах ас, шайн болчара шайн вара дай буьйцу. Шайн дай буьйцу. Султан санна йолу хӀума юй, шайн да хӀу ю, шайн вара да хӀу ю ца хууш болчара. Церан дийца хӀума дац. Церан дийца тайпа дац, тукхум дац, я къам дац. Цара: «Мы все мусульмане», цхьа къаьмнаш хӀун аьлла оьшуш дац, бохуш туьйранаш дуьйцу. Если кто возгордится своим, хӀун аьлла, происхождением, тот пусть хватается там за, хӀун аьлла, своего, хӀун аьлла, короче, бохуш и туьйранаш дуьйцу цара. Дай ала дош доцуш, дай махкахь каш доцуш, Дела ма лойла вай кӀентий, Дела ма лойла вай кӀентий бохуш, эшара вайн хезаш ю. А, бехк дац. Хьан пурбанца, цо аьллачу хенахь, цхьа ала сразу ду, оьгӀазвахана дага а ца деара суна. Шен буьйцу, шен дай боцучара буьйцу нехан дай олуш цхьа хӀума ду-кх вай. Къамел дац цу тӀехь. Вот, и цхьа примерно, и дага ца догӀуш дац цхьа дукха, нерваш метта яц цо хӀума аьлла. Цуьнга ала, сразу дага ца деара суна. Действительно, шен бийца дай боцучара буьйцу нехан дай. И цо далийна. Вот хӀокхара, ян цхьа хьаник, хьаник ца хаьа суна, хьо вистхуьлчу гуш вац хьуна суна. Ламархо вуй хьо? Понтифик. А, понтифик. А, понтифик. А, Дела реза хуьлда. Къамел дац цу тӀехь. Шайн бийца дай боцуш, хӀума йоцуш йолчу еш, хӀокхара Ӏарбой, ара, хӀун аьлла цхьа турпал Ӏеларий, цхьа Ӏумар, хӀун аьлла Хаттабарий, хӀун аьлла бохуш. Шайн жизнь гина йоцуш, е хӀу ю ца хууш, хӀумаш ю цо кхара. Кхетий хьо? Шайн бийца дай болчара, бийца безачохь шайн дай буьйцу, ну, уьш хестош, и вай цкъа а, муха дарий, дайша хестийна болу, муха дарий, дас хестийна болу дин хьалха ца баьлла олуш ду-кх вай. И, ну, вайн хаьа, и вай киснаш хидеш. ХӀокхе йийца хӀума яц, хӀокхе цхьа йийца истори яц хӀокхе. Кхетий хьо, шуш, ош цхьа чуморикаш ю ош. Ош дон эц хьуьжарехь туьйнаш йийцина, хӀун яхь дина йийцина. Ош шаьш суьйле беш Ӏу ю ош. Ош суьйле беш Ӏу. Кхетий хьо, вай баш-баш яхкинчохь, тух дохка даьхкинчохь, хьош тухуш яхкинчохь, йисина беш Ӏу я нохчийн мотт Ӏамийна. Шайн ден дакъо артикъа хӀармаш ю вайн бара йолуш. Шайн вара ден нах кхаьна хиларш ду. ХӀокхе да яц, хӀокхе шайн ден да хӀу ю ца агӀон, хӀума ца агӀон. Вай цхьа турпал Ӏели, хӀун яр, Муз Махьмуд яр, ар хӀун яр, Махьмуд яр, вер. Просто бехк ма ду суна. Кхе йийца хӀума яц. Кхетий шу? Ва, дай, шайн дай бе, шайн дай болча, шайн дай буьйцу. И дай, церан сийлахь хилла балахь, вайн махкан пайдехь хилла балахь, эца шайн болчара бийца а ца оьшу, уьш вайн махко буьйцу. Наха буьйцу уьш, кхетий? Уьш исторехь бу. ХӀокхе йийца хӀума яц хӀокхе догӀан, шайна гина цӀе ай, хӀу ю ца хууш, ай, Муз Махьмади, хӀун яхь дини, мун яхь дини, ай, ар педофилаш дуьйцу, табар, хӀармашуьйцу Ӏийр йош хӀума шу хӀорш. Шайн ден дакъа кхаьра секха дараш. Шайн вара ден налиц сетта. Ша деггер. Хьабал пайда бац бо аш. Нохчашна хир болуш дац. Вайна цхьаьллиг вай цхьа пайда болуш, сага хьаэца хӀума долуш хӀума шаьш ца дуьйцуш еш. Сардамаш вай, сардамаш зударш дегӀара, хӀинца-м суна хьаьта, и зударш тӀехула борш ю бохуш йолу, ара борша ти йоцуш йолу хӀумаш доьгӀа, и сардамаш массо а ма хӀокху чу лоьхучу кхуш, дена-нанна деттачу метте чохь. ХӀара гезаре. О, царна заслуженно дари ваша. Ну, Ӏама боху. Иштта ду, но хӀокхарна заслуженно ду и догӀуш. Пайда ма бац и, наоборот, зе ма ду и хӀокхара хьадогӀуш дерг. Любой адамо иштта шайн Бакъвала бакъдерг дуьйцуш валахь, цхьа пайда хьа а боху, хӀара пайда бу шуна, дӀаэца олий, дӀагӀо. ХӀорш вай бовла пайда тӀе охьахиъна, да, тӀе мийша беш, да, хьоьжуш а хьоьжуш, царна вообще чу бахийта беза. Цхьа къамел дац, сан сай гергара, вежарий, кхиберш бу цхьа, шайн цхьа хӀун олу цунах, царна цхьа туьйра дийцина, царна цхьа детстве. Эс туьйранах теша уьш, до такой степени теша уьш, и бакъ а дан гӀерташ, и багарш сачу охьа а оьхуш, оьху лата а гӀерташ дуй и туьйра, и бакъ а дан гӀерташ. Сан сай ма бу уьш. Сан сай вежарий бу, ши шой бу, кхиберш бу. ХӀай, собар де, хӀай! ХӀара, хӀара, хӀара аьлча, ца аьлча, Ӏовдал нах бу уьш, кхетий шу, Ӏовдал нах. Те цхьа а кхин хьекъал я яц церан. Ас цаьрга олуш ю, шу дун дугаш шу, шу хьекъал цхьа а ма шу я яц, шу дун дугаш шу. Просто дон, цхьа жима ойла е шай, ялахь шай кикаш метхехиш, чохь ёлки-палки. Ну, уьш бу, болуш бу уьш. И сен йолу хӀума шу хӀара дукха йолу чу йохуш, да, и туьйнаш, да, и туьйнаш хьан чу дечу. Эс туьйнех со ца веш волу, дукха хан ю эс туьйнех ца тешаш волу. Ца тешаш волу, е. ХӀунда аьлча, цхьа жимма а, ойла а, кхетам а, хӀун олу цунах, и метхехча, хьо просто вана хӀара, вообще хӀара, но Иван дурачок, но Емеля ездил на печи, хӀунех динарг туда-сюда бохуш долу, уьш правдоподобно долуш, тенала галдаьлла туьйнаш ма ду оцу хьан дуьйцуш дерш. Эцех теша а теша, Ӏаш бу-кх уьш. Обарг хьовсийша, вежарий. Бизнесмен вуй, который понимает прекрасно, как это работает. Нужно упор делать в ресурсы, вернее, ну, короче, бизнесмен. Только бизнесмен, когда обманывает бизнесмена, он понимает, что он не прав. КхидӀа йолу, мел йолу случай шу, цигахь любой адаман мет и нийса ву. Просто он не находит аргументов оправдать свой. Любому человеку в любых спорах кажется, что он прав. Просто он не знает аргументов доказать. Чувствует. Только, ну, вот, к сожалению, человек вот так устроен. И, во-первых, учесть делахь обарг. Да, нийса боху, ваша, хьайн нервный шуй, эрна ма яй, если будешь там эрна нервничать, да, кхана не сможешь выйти на работу, хьайн умеренно, да, хьайн. Иштта ялач вара король обезьян. А вообще, между прочим, Обарг, я тебя впервые вижу. Возможно, сегодня ты такой, но много раз, если такое повторится, ты мог бы это спокойно сказать. Зачем ты нервничаешь? Подозрение вызываешь. Возможно, тахана Бехк ма биллаш, ас цхьа бакъдерг ма ца олу, ас цундела боху, ванка есть, манки нету, манка есть, ванки нету, баьхча дена, со аша дискуссия чохь еш хенахь, со юкъавалар ца хуьлуш, интернет дӀаюьйлуш, схьаюьйлуш, юха, короче, дуьйхьна, со саца, сан паргӀат юха дуьйхьна, со вистхила йиш йолуш, интернет долчу хенахь. Шайгге накипело хуьлий суна, тӀаккха дӀа чу детта ас, тӀаккха цхьаберш ца кхето кхунах. Ну, ладугӀуш ма ву со, дегге а сай, дегге а хьапур-чупур яц хӀо чохь. Егге гӀовш кхете, тӀаккха конкретно дӀа чу туху ас. ХӀо чохь цхьаболчарна вовза, вовза вазар со. Дела реза хилийла хьуна, ас, со тахана дуьххьара Ӏан хиш ву аьлла хетахь, со хьа аз суна бакъдерг аьлча, кхезон, къамел дац, цхьа нис долу хӀумаш ола. Ну, ас суал аьлча, хӀун ду, хӀокхара, просто цхьа жима ойла хӀунда ца йо те хӀокхара? ХӀара, до, шайн, и до, и туьйнаш дац, и до, и цхьа хьуьжаршкахь, хӀунехь, маьждигашкахь, и дуьйцуш долу туьйнаш дац. И туьйнаш просто дуьйхьна, вана, ХӀара хӀу дамана хӀу ду те аьлла, цхьа жимма ойла йичхьана, тӀаьхьа кхойруш ма ду, и туьйнаш ду, и шу детташ. Оцу чохь тахана дуккха а дийцира и молланаш, и молланаш конкретно вай догӀу, хӀунда аьлча там мах берг уже, хӀунда аьлча 100 тысяч уже мах бу бохуш, иштта хӀумаш хезира суна чохь. Шен вара ден неӀалат сеттийла, цхьа молла ас сайн жизнехь дуьхьана, суна гӀо накъостал дахьара, йоккха вархьара, эца вархьара, йоккха юкъ вархьара, ас кхойкхур валахь. И молла яц, и молла ю, и колла. Ас шайн жизнехь цу цӀе вообще чот хата яц и молла. ЦӀе, цхьа чот хата яц цуьнан молла. И хӀун ю? Болтун ю, болтун. Цхьа зубриттин, цхьа стихиш, цхьа Ӏамайна да, цхьа стихиш юьйцуш йолу дон, цхьа хӀун олу цунах дон. И хӀума ю-кх, и молла кхин хӀума яц. И тахана и метте чохь, ара, халифас дон, и чу тоьхна, хӀуй, мила вара вай, Лубянский ара, Салех ю ара, хӀуй ара, Малех ю ара. ХӀун яа дина, цуьнан ца хазалш йийча, цуьнан мазалш йийча, хӀун яа дина, вай цуьнан цергаш, вай цуьнан цӀецкъамаш, ва хӀун яа динаш, вай хьайн вара ден неӀалат хила хьуна хилла яа дон, Дела вара нурара, эхь хеташ ма Ӏийна суна ладегӀа. Эхь хеташ Ӏийна-кх со, эц мундане ладегӀа, я и Салахь ю, и Лубянский. Эй, Салахь, хьайн ден дакъахь текхадариг. Хьо хӀун йийцуш ю? ХӀун яа дина? Ва тӀаккха, сан хаттар кхоллакх, сан хаттар кхоллакх, со баде бехкула. Сан хаттар кхоллакх, ас Аллех вац и Аллех. Ас Аллехан и Хадижат вообще чӀогӀа дукха езаш хиллакх. Ас Ӏайшаталла. ХӀунда аьлча эццул хаза волу красавчик, вахьа а ваьхьара, ара хӀун яа дина, къанел жирон дон, вахьа а ваьхьара, дӀа а велла. И цуьнгара и жайгге сок выжать дайтина. Выжать динчохь тӀаккха и иштта кхаьчна долу беран дон коча велла кхаьчна Аллахо. Иштта ца нислой? Молланаш, хьан ма ала, обарг ма ала, молланаш, хьан са арадаьлча дакъа лийчог долуш бу иш, и молланаш. Шайн ден дакъа даьлча ас меллаг дац, ас меллаг, ас молуш даг, ас молур даг, эцун санна лийчамме дӀабохкийла и молларчий. Ва. ДӀаваьлла саг молла вац лийчош, ва. Да вана молла вац лийчош. Да, молла ца лийчош, молла ца лийчош, лийчо саг боцуш, сан цига, это метта ма дон ца, сакральная обязанность сан цунах. Это, Лёхок, марш воло, бис декъал хилира. Да, марш. Са дӀа ма вела, Лёхок. Бис декъал. А мама якъаса лек уже уменьшить до 30, а до и микрофон яц от тебя сайн хьайошу. ТӀаккха лек дик дац, мама якъиш. А, Лёх, салаф ват, салаф ва лергаш вообще къуро дина, ас автоматически мохь хьоькхуш ма бу. Салаф ва, салаф гал ма даьхха, ва чохь мохь хьоькхуш. Да сон бехк ма бел. Шмелаш дитишка мел дан. Я говорю, до 30 уменьшить, а звук я всё равно там. Ну, масара олксу, и мохь хӀунда хьоькху оле. А, тебе много раз такое говорили. Но, видимо, у тебя нервы расшатанные. Всё, теперь я понял. Но всё равно. Ничего, концепция. У меня уши уже глухие, не слышат ничего. Автоматически, короче, когда я не слышу, я уже автоматически превышаю голос. Вот так я понял это. Нет, там несправедливость с Чечнёй, ты занимаешься, я понимаю, нервы дёрганные. Почему? Ты уже много раз думал об этом и выражать. Но там много диагнозов может быть. И сдаться с бицук. Я думал, ты подозрительный, а ты, оказывается, натуральный. Всё, бяхн била, Саваш. Продолжай. Но только, да, акустически там. Не возмущай. Лёха правильно сказал. Паччахь, маймале паччахь эр ду-кх ас вех, король обезьян. Маймале паччахь эр ду-кх нохчийн маттахь. Со бахдарча, со кхехка хӀунда маца волу аьлча, и цхьа вайн нохчаллин тӀекхийча, цхьа вайн нохчаллех ца деш, ХӀокху чу ваьлла, чу йогӀуш хилла, экха яц. Иштта хезаш мегаш вац со. Эццахь карзахваккху со. ДӀа муха вала вези, зуда муха яло ези, хӀунда аьлла, хӀа, ладно, Ӏадити вай, вай, ислам. ТӀаккха муха, вай. Хезий со. Дера хезаш ву. 1,5 миллион вай къам ма да, дийцара. Акха даьллаш. 1,5 миллион? 1,5 миллион нохчий бац, вай миллион нохчо, вазвеш бош, да, дальше эш, ой, Тамарас эш лекхча, Ӏа чу йиттина, вай хӀаллакдина, цул тӀаьхьа хӀинца юха 1,5 миллион дац. Лела ваза лора дац, цхьа 1,5 миллион, да, мало, 30% дукха вай диса. 30. Важа шайки суьйле беш Ӏуйкъ вайн шу яхкина. 1 миллион халита вай, 1 миллион. 1 миллион дац вай, вай 300 тысяч далахь, доккха хӀума долуш дукха тахана. Хьуна бакъдерг аьлла. 300 тысяч дуьхьа вай далахь, доккха хӀума долуш дукха вай тахана. Мега и доккха дерг хуьлуьйту вай, доккха хӀума далахь, доккха хӀума дац иза. 300 тысяч къам акха дан лелаш ду. Оха. Нийса ма дац иза. Мо бара акха далай? Чу йогӀуш, и акхаро йогӀуш, цхьа бусалба нахана. И 300 тысяч нохчий ву, ваша ахь вуьйцу 1,5 миллион аьлла, эцу 1,5 миллион тӀера дӀадаьхча, 1 200 000, короче, дуьхьа, акхарой ю-кх вайн юкъахь. Акхарой. Кхетий хьо? Цхьа обязательно, цхьа обязательно. Акхарой ю-кх вайн юкъахь. Вежарий, вежарий, запомните одну вещь. Нохчийн мотт буьйцуш ю хьуна цу тӀе. Цхьа хӀума запомните дайша, но я вот просто надеюсь, нохчашна юкъахь дукха ма бу цхьа синтезирующие мозги. Вот пхьар мотт вац, это мозги мощнейшие. Вот ему вот это скажешь, он точно поймёт, о чём речь. Ибраим поймёт. Вот поймите одну вещь. Вот я здесь среди вас не уверен, что вы поймёте с первого раза. Вот когда вот маньяк, убийца по телевизору показывают, да, а разумно вы, ты сразу подумаешь: «О боже, у него такой же организм, как и у меня. Значит, с его биографией я бы таким же стал бы». Разумначун иштта моьтту. А умный животное, животное, цунна моьтту: а, расстрелять, убить. Да, маньяка надо расстрелять, убить. Но надо понимать, если с его родителями ты родился бы, хьо ма ду адам, ты бы таким же стал бы, маньяк, убийца, людоед. И момент понять дайша, вот вы поняли или нет, первая реприза? Нельзя себя ангелом считать, во-первых, но это в-десятых. Во-первых, надо понимать, иза ма ду адам, там, Ряховский, Муханкин, ужасные людоеды, хуже были Чикатилы. Хьуна и документальное видео гича, хьо разумно вуй, хьо кхералур ву, ты испугаешься. О боже, это значит, вот во мне тоже вот такая программа есть. А хьо разумно вацахь, ты там будешь думать, а, закидать помидорами, надо его убить, конечно же, преступника. Но твоё, то есть, ладно, всё, ну пока всё. Дела, король, цхьа хӀума эр ду ас. Со цӀеллиг ваца, цхьаьллиг ваца, цхьаннала лакхара хетта а вац со. Я цхьаьллиг ваца, цхьаннала лахара хетта, цхьанне когах со хадийна ваьлла хетта а вац со. Я всегда держался в середине, я дукха цунах. Но аса хӀума эр ду, хӀара тахана хӀокху чу йогӀуш хӀара хӀумаш яц, хӀара экхарой. ХӀара экхарой, я нохчийн мотт буьйцуш хӀара экхарой. Со просто цецвуьйлу со церах. Ванах, уьш я мукъане вуьйту те, ош шо мичахь кхиийна те хӀара экхарой? Ванах, цхьа инкубаторш, цхьа хӀун динарш бохуш, цхьа отдельный фабрикаш хилар. Ванах, рода, и цхьа фабрикаш ма яц вай. Мичара хьан гулйина те, хӀара экхар вай. Вала цецхо со кхета йо. Хьо дуьйцуш долу хӀумаш ду хьуна. Оцу чохь хаттарш ма до, халифаш до, кхиболчара, кхиболчара, кхиболчара. ХӀара, важа, цхьацца. Ну, суна ма хаьа, и вуй, суна и дин дац, и дин аьлча и гӀурт бац, и суна вообще. Дац, абар, дац, хаттарш ма дац, иш харцалш дан цара дуьйцург, хӀинца, хӀинца ас билгалъяьккхира цара харцо. Сан Ӏеха а Ӏехийна, тила-тилина дӀавахийта. Собар де, собар де. Харцо, хӀун харцо ю бара? Ай, да, и биология юьйцуш бахкаш, собар де. Абсолютно хеш хӀума бац. 29-й, ладогӀа, бусалба дине хаттар до ас вайга, жоп лоцу. Марха кхобучу хенахь Аллахо малх хьалабузу заман чохь малх чу буззалц марха кхаба аьлла дуй аят? Алло, 29-й, дешцан къамел деш ма вара чохь цхьа учёный хилла исламский, жоп ло. Вестхала, вай, хаттар ма дина вайга, вестхала хӀинца. Хьо соьга хаттарш деш ма вара. Со хаттар соьга делла дац вай хаттар? Ва хьоьга деш ву кхин хаттар. Соьга деш ма вац и. Со 29-й ма вац, со ВАПП ву. Ва 29-й, алло, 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 Закан-Юрт ву хьо, кхетий хьо, цундела деш ду хьоьга 29-й, цундела хьоьга деш ду и 29-й Закан-Юрт ю. ВАПП, малх хьалабаларе, малх чубузу замано, а марха кхаба боху Аллахо. Марха кхобуш хант, кхобуш да, кхобург долуш да вай къоман. А, хьоьга хаттар дина, хьо кхобуш ву я кхаьбби, тӀохал дӀаду тхуна. Аллахо малх хьалаболу заман чохь. Лаьцна малх чу буззалц. Малх чу буззалц марха кхаба боху цо. ТӀаккха хьайн цӀога ца дойуш, а тӀе йолчу вац ахь бусалба динца цхьа хӀума хаий суна, ас иза аьлча дӀабохур ю бохуш. Хьайн цӀога ма яа хьо чу нахана юкъахь. Хьайга дӀаделла хаттарна жоп ло, йо, хьайн цӀога ца дойуш, хьайн цӀоган тӀе Ӏад. ЦӀога Ахьмад, эздоьца къамел ма елахь соьга. ВАПП, ВАПП, цо хьоьга денна долу хаттарна, са а ду, цхьа жима дополнение. Со Чукотке БӀаьрзе дан цунна жоп цу хаттарна, бӀаьрзе. Со Чукотке Ӏаш ву. Собар де, абар, абар, собар де. Дика ду жоп, нийса жоп ло цунна. Аллахо от рассвета до заката марха кхаба аьллий? Дода эфир чу вале до, запись эфира YouTube ча яхьун, ссылка чу вале. Хьаверза ваьлла, хаттар деш ву со, хьо хӀинца со чохь цхьа нах дӀабахаре, ас и аьлча и дирий бохуш, хьо дахтан дегчуьра хаттар шен жоп декхаран вац со. Хьо чӀогӀа учёный ву, хьаверза хӀинца жоп ло. От рассвета до заката марха кхаба. Ас со юха хьан дахтан дегчуьра хаттарна жоп дала со декхаран вац, дӀаяьлла вай дерриг. ДӀае, ублюдок. Хьо таг ю кхунна, хьо кхин хьо чохь хьалатайта тховса. Таг боьрша яц хьо, кхетий хьо. Шу цхьаъ, шу пайхамар ма ца хилла таг. Иштта цӀога Ӏийзош лелла шу пайхамар педофил, шу пайхамар педофил лелла иштта цӀога Ӏийзош. Шу а лелар ю. Дела вазлура яц, Халев. Я боьрша ма яц уьш, я нах ма яц уьш, я церан пайхамар бохуш ахь малар и, иза и педофил, иза ма яцара таг, я боьрша, гӀеш ю кхуш. Цунна тӀехь мел хӀиттинарш яц, и къобал мел веш шайга ю кхуш гӀеш аьлла-кх ас. Шайн вара ден неӀалт хилира шуна. Шайн вара ден неӀалт. Твар шаьш ма яла. Шаьш боьрша нах хиларе, нохчий гӀар яра шу. ХӀара дерриге дуьне цецбаьлла. Вай, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш а дуьйхьна, яхь, юьхь, нохчаллех дуьйхьна, цецбевллаш Ӏаш болу. ХӀорш дуьйхьна, аьлла хӀун ю ца хууш, эхарш тӀаьхьахӀиттина лелаш ю кхара, аьлла мунданаш. Шайн ден дакъа даира, шайн ден дакъа дуьйхьна. Ва, Халиф, цхьа интересный хӀума дийций ас хьуна? ЛадугӀуш вуй хьо? Хьасса дуьйхьна, цхьа къамел дина деш ву со. Со сай, ну, вай оцу чохь долу къамелаш кхидерш, со дуккхен дуьйна иза хаттарш деш, Ӏаш ма вай со. Короче, до Нохь пайхамаре кема лоьхуш дона, вац Аслаханов Марат вац вай. До, хӀунда и охкуш, и движение яьккхина лелаш волу. Хезий со? Короче, цуьнах лаьцна хӀун эр дара аьлла, цхьаьнга хаттар дина-кх ас. Эццахь и масийтта уже цхьа диъ-пхи шо хан мимаьц суна и минимум. А вале палкигош ву бах. И палкигош ву. Нохь пайхамар кема Дала гучудоккхур долуш дац, и къайладаьккхина ду бах. ТӀаккха ас бах вай, ма да, тӀаккха, ну, гучудаьлла хила мегаш дац, вай нохчашчохь даьлла хила мегаш дац, гуч. И бакъ хила мегаш дац, цхьа а са бош, хӀара кегош ву со. Цо бах тӀаккха соьга. Нохь пайхамар волчу хенахь, цунна Дала хаам бина, адам Ӏеса даьлла, хӀун яхьа дина, цхьа движение яьлла, хӀун яхьа дина хилча хенахь, короче, корабль де аьлла. Кхаа баттахь дуьйхьна и корабль дина бах цо. ТӀаккха цунна дуьххьара дуьйхьна, дуьхьал ваьлларг цуьнан кӀант ву бах. Ахь, короче, дуьйхьна, о пустынехь хӀара корабль деш, хӀара нах, короче, дуьйхьна, кхардош. Ахь со юьхьӀаьржа хӀиттаво, типа, ну, да, Ӏад тӀе Ӏаро, хӀун яхьа. Короче, цунна дуьхьал ваьлларг цуьнан кӀант ву бах. Юха, короче, ну, цуьнга шен Дала хаам бина хӀара хила дӀасала, и корабль дина. И корабль хьанах дина, хаьий хьуна, хезий хьуна, Халиф? Мича диччах дина? О, мел чӀогӀа дӀанисдина хаьий хьуна гӀара система? Ткъа мацалла хӀоьттина, хӀун яхьа дина хӀоьттинчу хенахь, 72. И 72 и гуреш ю, хӀокхахь а ву хӀара 72, хӀара хӀун яхьа динарш. ХӀара типа, короче, как бы Деле лардоьхуш берш, а вуьш берриге Ӏеса Делах болуш хила. ХӀокхахь 72, короче, правоверные, муха дара, муслики, короче, объявились. ХӀокхаьрга, короче, дуьйхьна, гӀийла вайна бах эс заманахь волчу паччахьо. ХӀокхарна вообще даа ма ло, мала, цхьа а хӀума ма ло, хӀун яхьа дина ма де. Короче, мацалла хӀаллак балийта аьлла. Дала хӀокхарна хаам бина бах, кхурнаш дӀае аьлла. Кхетий? Хурмаш дӀайина бах. ТӀаккха, короче, дуьйхьна. Йо, цхьа мацалла хӀоьттина, хӀума хӀоьттина, движение яьккхина бах Дала. Цхьа хӀун яхьа дина, короче, мацалла хӀинна. ХӀокхеран хурмашах бен, уьш, короче, мацаллех ца болуш. ХӀокхаьргара хурмаш ца эцча, царна кхин как бы дарба ца хуьлуш. Движение хӀоттийна бах Дала эццехь. Бош, и сказка шу суна нахос. Йо, и эц хурмий диччаха дина ду бах и корабль. Кхетий, хӀинца шайн хурмий дичча хьакха, эцунах, короче, корабль де. И 72 хӀун яхьа динарг ву-кх эццехь участие еш верг. В том числе и Нохь пайхамар. И его эти послушники эр ду-кх цунах, церах. Ну, цхьа кӀант дуьхьал ваьлла бах, хӀун яхьа, и кӀант хилла, кала хӀун яхьа дина хилла, эс тӀе Ӏала болу хӀун яхьа дина хилла, хӀара хилла, важа хилла. И туьйра дуьйцуш ву и нахос суна. ТӀаккха йо ас бах цуьнга. Собар дел тӀаккха. Цо бах тӀаккха. Эц заманахь, Нохь пайхамар волчу заманахь жуьгтий бохуш цхьа къам хилла бах цо. Уьш хилла бах и цунна дуьхьал бевлларш. И цо дуьйцург бакъ дац, хӀара дац, важа дац, ну, яги паника создать динарш яц, и демагоги создать динарш, уьш хилла бах. ТӀаккха и ХӀокху Нохь-пайхамарна тӀаьхьахӀиттина хилларш, хӀокхунах тешнарш, чи бохуш, цхьа тайпа хилла баха. Чи бохуш тайпа. ХӀокхунах тешнарш. И чи боху тайпа хьаладаьлла, кеман тӀе, типа, хӀорд кеман тӀе, уьш спасительно дина. Цундела вай Нохь чи ду баха бохуш кац шу суна нахавас. Ас ба тӀаккха, собар де ба ас. Эцу хенахь жуьгтий хилла бара я ба ас? Хилла бара. Вай жуьгтий вообще хилла бац, хӀунах дина бац, мунах дина бац бохуш. Палестинаш, малестинаш бохуш, цхьа движение яьккхина. Царна сагӀанаш доьхуш, массо светофоршкахь. Тахана, ма по сегодняшний день ду хьуна, итт метте цӀа а ван хьавогӀуш ма вай со. Шу массо светофоршкахь, для Палестины хӀунах дина бохуш, помощь бохуш, зуда бераш цхьаьна ду хьуна, эс светофорш дӀахӀиттина, ахчанаш сисиш лелаш ма ду шу ба ас. И палестинцаш бу баш, жуьгтий хилла бац баш. А хӀинца хӀунах дан Нохь-пайхамар волчу хенахь жуьгтий хилла бахь. А хьуна, ай, Нохь-пайхамар жуьгтий хилла аьлча, хаа дера бах цо. ТӀаккха вай жуьгтий ца хуьлу аьлча, вай муха хуьлу жуьгтий бах соьга. Вай хьуна эхь хуьйцу муне хаа бах ас цуьнга. Эхь хуьйцу муне хаа хьуна. Бачи тхаьшна дов даьлла. Обай. Халиф. Обай, цхьа хӀума алахь, варс царна дуьхьал даккха. Вай дош нохчий от нах, от наха ду, нах боху ду, адамаш, люди боху ду. От людей, нах, нохчий, нахчий. Церан Ной пайхамар это церан Нухь ду, Нухь. Нухь, нохчий. Разница ма ю, а? Нухь, нохчий. Нох, Нухь. Что? Просто совпадение начала. Н, Н. И всё. Там они лгут, пич буьту, только пич буьтуш дуй, иштта каш хуьлу церан. Конце Ӏовдал волу дӀаволу саг. Вай, цуьнан ша дуьйцург, француз хьо вуй? ХӀаъ, хӀаъ, ву. Француз, цуьнан ша хӀун юьйцу ца хаьа, кхетий хьо? Цуьнан ша хӀун юьйцу ца хаьа. Цхьа жуьгти хӀунда аьлла динарш хилла бах, хӀунда аьлла юха цхьа чи бохуш тайпа хилла бах, хӀунда аьлла дина хилла бах бохуш, суна цхьа сказкаш юьйцуш вуй. Йо, ас бан тӀаккха, дика ду. Чи, хӀунда аьлла дина шош хьалабойла иза. И почему-то и 72. И до, хӀунда аьлла дина хилла гуреш и 72. ХӀорш 72. А кхечари 72. Что-то там вообще какая-то смута у вас, эй. У вас вообще там, я не знаю, что. Дика ду бах, хьо, ай, бас, и Нохь, жуьгти лаьш. Хаа дера бах цо. Ва тӀаккха ва жуьгти ду. Аьлча, ва дац дера бах. Ва тӀаккха ахь хӀинца моне хуьйцу аьлча, кхин ала ма дац цунна, хетий хьо? Сказкаш юьйцуш дац? Ас сказкаш юьйцуш, ахь шу кхарарара мунданаш ду. Да, он конкретно пич беттан он цо, да, ты так и наос. Вай нохчий, да, нохчий, нохчий. ГӀазкхий, это, и дош ду-кх конце тӀетухуш, е олу-кх вай нохчий, лексикон ду-кх и, хабар тӀехь иштта вай дӀахӀоттийна. Вай дайша хьадалийна хӀума ду-кх и. ГӀазкхий, нохчий, уьш ду, обозначить, вот, тӀетухуш, нох, цхьа прадед ву бохуш хеза суна, цхьа хьалхалера дуй, цхьа уггар хьалхалера цӀе ю бохуш хеза, но бакъ дуй дац ца хаьа суна. Нох бохуш, нох. Не Нухь, Нух — это уже пророк Нух. А Нох — это наш прародитель, по-моему. Француз. Француз, сам али у нас. Марша вогӀийла, Бер. Дела марша вогӀийла. ИбрахӀим, марша вогӀийла. Француз, ИбрахӀим, бехк ма билла, француз тхаьш цхьа жимма цхьа къамелаш деш вара тхаьш. Француз, сам али хьуна. ЛадугӀуш ву хьо, ша. ИбрахӀим, суна хӀун хета хаьий хьуна? Суна хӀун хета хаьий хьуна? Аса-м хӀокху чохь гӀаддайна, цхьана хенахь аса и дукха хан аса ала а элира. Суна хьан хетарехь, и до цхьа кхечу планети тӀера и корабль догӀа а доьху, хӀокху метте чохь охьа а эгна, хӀокху акхаройн вешан юккъехь дисина къам дуй те вай? Эцу кепара уже эцу хьоле ваьлла со аьлла. Суна вообще цхьа а ма хаьа. ХӀокху дуьнен чохь масийтта къам ду. Масийтта къам ду кху дуьнен чохь. Уьш Дала кхоьллина къаьмнаш ма дай, шайн культура, ва массо а хӀун аьлла хӀуй, халахарш, малхарш, ва культура, мультура, массо а хӀума а елла. Ай, эцу Далла хууш ца хилира те ша хӀун кхуллуш хилла олий, и олу ас цаьрга. Ас кхин хӀума а ца боху. Аса хӀун боху? ДӀа хӀинца кхин гена гӀерта а ца эш аьлла хета суна. Сайн кхетамчохь дерг ма ду, сайн мнение ю кхин ас юьйцург. Со политик вац, со Ӏилманстаг вац, со, короче, простой адам ду со. Ас просто сайн понятешкахь дерг ду ас дуьйцуш. Вайна Дала вай цӀийций, каждый къамна шена-шена чу доьллина ду и. Культура дерг, гӀиллакх дерг, важа дерг, тӀегӀана дӀа кего даьккхича, нохчийн къоман культура, я гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, мехь, шайга, ну, в целом, кодекс чести чеченцев нохчалла олу цунах. И долуш долу, и хӀума Дала делла цхьа къам ду хӀокху дуьнен чохь. ВаллахӀи дац, Дела вазора дац. ТӀаккха и вайна и цӀийций чу доьллина ду и массо а ма. Вайн цхьанна дӀаяздан оьшуш дац, цхьа а оркъанаш, хьадисаш, мхьадисаш, ва бухарикаш, мухарикаш цигахь оьшуш яц. Кхетий хьо? Цхьа а Ӏамаш оьшуш яц, и массарна шена-шена чу делла ду и. Семейный без урода олу таханлерчу дийнахь ду хьуна, семья яц, нормальный, нормальныйш хуьлу, ненормальныйш хуьлу. И Дала массарна шайна хьалуш ду аьлла. ХӀокхара хӀара ХӀара бакъдерг ца деза хьуна, ара кхуьйсу кхаьра чуьра. ХӀара, хӀун яра? Француз, кхетарий хьо со ала гӀерташ верг? О, кхетта со, ну, со хӀара эр дара, ну, дӀаязо ца еза бахьа, суна дӀаязо еза аьлла хета, хӀунда аьлча тхо тӀом бале, Джовхар вара вай восстанавливать деш, вай культурный идентичность, шайга гӀазкхиш бахка а баьхкина, шадерг вай гӀолла а даьккхина. ТӀом баьккхина, и Ӏарбойш чу а лилхина, шадолу вай охьаэтар. Охьаэтар аьлча, вай иза культурный хӀумаш ду вай, хьагулдина хӀумаш. Вай дайша лелийнарг потихоньку, потихоньку. Со кхета хьуна, француз, ахь бохучунах. Къамел дац, дӀаяздина хила дезаш дара. Ну, вай дӀаяздина хиллехь, хӀуъа хиллехь, и шайгги, вай истори и шайгги ягийна, хӀаллакйина. Вай вообще латӀа дахка, хӀун олу цунах, дахка дитина а ма дац хӀокхара. Вай, короче, дуьхьал, дӀаяздеш дац, устно передавать деш ду олу цунах. Летопись олу цунах, как бы. Иштта хьадогӀуш ма дай вай. Ну, вай ша, вай устно вай дӀадалла вообще тӀехӀотта хӀума хир дац. Вайна доккха хӀу иза пайда бу, дӀаязъяр дуй, боккха пайда бу. Но устно передавать дича иза бу шей пайда, это бух бу уже. Кхетса, француз, вай, как бы, Дела, оцу хӀуманна дукха варина ас. Вай предкаш ду-кх, уьш шайн цхьа честный хиларна, шайн цхьа справедливый хиларна дуьхьал дац цхьа, шаьш санна иштта цхьа массо а дуьнен чохь долу кхидолу къаьмнаш уьш хир ду моьттуш, иштта цхьа хилларг, лелларг, хӀара, важа, иштта бохуш передавать деш, иштта дӀа ца яздичи, ну, гуш ду-кх хӀара, адамал, адамал ю, хӀун олу цунах хӀара, адамал йоцуш, дуьхьал боьхал, боьхал ю-кх бохуш, цхьа понятие шош, иштта цхьа хьабаьхкина хир бу-кх уьш, дуьхьал. Ну, хӀара тахана йолу хӀара демагоги, хӀара гӀурт бац, хӀара хир бу аьлла, суна а тӀаккха представлять дина хир дац цара. ХӀара гӀурт дуьхьал тахана дац, хӀара боьхал. Вайн тӀе юкъара ял дагадеана хилла хир дац царна. Шайн эццул дуьхьал цхьа дац, цхьа шайн доге цӀена дуьхьал цхьа адамаш долуш, шайн адамалла йолуш уьш хилча, хӀара боьхамаш вайн юкъе йогӀур ю, хӀара эццул калдер ду аьлла, ойла хила хир яц церан олий, иштта и ойла кхоллало-кх сан, француз. ТӀаккха вай ца баьа ша и къохцалла дуьхьал, ира ша жима долчу хенахь дуьхьал хуьлу олуш цхьа кица ду-кх вай. Тахана Нохчийчохь, нохчийн мотт буьйцуш, нохчашна юккъехь хӀунех дина кхиъна берш го вайна, до аренца кхиъна берш го вайна. И цӀахь болу, иза нохчашна юккъехь болчерал чӀогӀа гӀиллакх долуш, аренца кхиъна, иза аренгахь бина болуш буй, болуш берш ма го суна. И цӀахь болчаьргахь доцу гӀиллакх долуш. И шайн цӀийца Дала иштта цхьа чу кхуллий те и аьлла. И дагадогӀу суна, ала гӀерташ ву со, француз, кхетий хьо? ХӀаъ, обарг, аса муха жоп лур ду, хьайна сайн агӀор эр ду аса, кхетаме тӀехкхийначара. ХӀинца тхо хӀокхахь мелла маьрша ду дуй, тхайн дага баамаш, къамел тӀехь, мелла маьрша ду тхо. А цӀахь Ӏарбойш, гӀазкхиш ца бу, цундела иштта кеп-кепара хуьлу тхо дуй. ХӀунда аьлча маьршо кӀезиг ю цӀахь, хӀокхахь шорта ю. Цундела мы тут более тӀехкхуьуш хӀума аьлла хета суна, но это дозалла деш ца баьа ас, дерг баьа ас дуй. Дела, кхетон со. Как-то так, обарг. Француз, бо кхетон со. Но со дӀавоьдуш ву. ЦӀа воьдуш ву, схьавогӀуш ву, массо меттехь ву со. Ну, Европе вац со, ма дегача. Ну, суна цӀахь берш го суна, кхузахь берш го суна. ЦӀахь болу гӀиллакх, яхь, юьхь, оьздангалла, нохчалла йолуш, шайн и баш дуьхьал нохчий болуш, шек дӀа а боцуш, и Ӏаьла бой, мала бой, е пайхамар яц, иза гӀезах дуьхьал бешаш боцуш болу нах го суна. Кхетий хьо? Е хӀокхахь, тем более. Суна гуш ду а дерриге картина. Вай цӀахь къонахой болуш, хӀинца кӀентий буш бу шуна. Шортта бу шуна. Просто на всякий случай. И, уй, 1500 дуй, 1526 дуй, шу маьждиг, яъни, на всякий случай бохуш, эцци пеш дихкина, дӀалеш бу, схьалеш бу, Дела вазлура бац уьш. Бешаш дуьхьал церах. Эца молланех дуьхьал вешаш таггина вац суна. ХӀо 30 шарахь. Эца вай цӀахь, хӀара тӀаьхьале 30 шарахь, эца молланех вешаш, эца дуьйцуш долчунах вешаш таггина вац суна. Суна сайна бойзуш бу ас буьйцуш. Наггахь вега хуьлу цхьа жимма кхоссарх ваьш, цхьа арабизация, и метте дап, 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 бала, дап, дӀасоцкъий. ХӀунда аьлча цуьнан алам да, цунна ма хаьа, и дундук ю. Ай нохчална тӀе вола, о нохчо вала. Вац Ӏа Ӏарбо а хилий, вон иди, Саудовская, Афганистан иди. Аьлча и метте дӀасоций. Бац шуна вай цӀехь дуьйхьна, хӀара гӀуртах беш нах бац шуна, кӀезиг бу шуна уьш. ХӀара и Иншалла, машалла, мияди, мияди, ахлу сунна вал жамаӀа, путур, путур, хӀарамаш. Хьо метте хӀо ютуб цхьа, хӀо яр, хӀо чат ша ю хӀарамаш. ХӀара мунданаш яц, хӀара мунданаш. Шайн ден неӀалт сеттира шуна, шайн ден неӀалт. Шух веш шуна ахарийла аьлла ас, шайн ден неӀалт. Нохчи ша верг нохчи ву хьуна, француз. То, что в крови дуй хьуна, заложено дуй, Ӏа цӀийца дерг дуй, и дӀататта хала дуй. Лицемераш ю бакъдерг аьлча, ну, нохчаллин тӀехь лицемераш кӀезиг ю аьлла хета суна. Ну, адамашна бакъдерг дӀакхайкхош хила дезаш ду аьлла хета суна, хӀинца хьалаца вай Кадыров, или важа, или вари, Апти Алаудинов. Цара боху иштта, Европехь иштта, мела боьхалла ю боху цара, хӀуй, иш бац, ЛДПРовцаш бац, дукха бу боху. А если статистика хӀокхара бакъдерг дуьйцур ма дай хӀокхара, муха далахь. И 5% бу-кх уьш дуй, эца, муьлш бу уьш, ЛДПРовцаш. А Россия, сам Путин схьабоху, уьш 10% бу боху Россия. Кхетий шу? Иштта бакъдерг дӀаала деза. Иштта дӀаала деза бакъдерг нохчий. ХӀу иза Кадыров шен ца хӀуъарг ца дуьйцуш, Ӏа тӀе боху. Ӏа тӀе Кадыров хӀума дац, хьо бено ву, тайпа ду хьан, бакъ дац хьуна. Дукха бац хьуна уьш, муьлш бу уьш, ЛДПРовцаш буй. Россия Путинс 10% бу боху. А хӀокхара шайн официально дӀабазийна бу-кх уьш, 5% бен бац боху. Кхетий шу? Вот, бакъдерг дӀаала деза, муха далахь дуй, боьха нах 5% бу, а Россия боьха нах 10% бу. Иштта хӀара ду шун бакъдерг. Шелахь, хӀуй, за правду примите, не примите, это вам мозги будет спокойнее. Кхетий шу? Боьха нах шорта хилча, это уже къам духуш ду, уже къам дӀадохуш хуьлу. Ӏарбойн махкахь мел бу ца хаьа, цара пича буьттур бу, вообще бац эр ду цара. Но церах теша веш вац, вообще тешаме нах бац уьш. Афганистан, ега Афганистан ю моьтту суна уьш, ЛДПР. Но я это точно не знаю. Но это цхьа кеба ца оьшуш дукха дуй, Кадыров ву дац. Герз эцна, боьхалла чу яйта ца лаьа суна бохуш, тӀом беш, Путинца дӀахӀоттина. И бакъ дац, это уже ложь. Боьха нах боьха хӀума лелор ду. Шайн дайшна тӀехӀоьттуш, шайн дай-наной уважать деш, шайн иштта дӀалелаш болу кӀентий буй, цхьа бухур бац иштта. Иштта ду. Цара тут Коран не нужен, тут Аллах не нужен. Просто хьайн дай-наной уважать деш, цара бохург деш дӀалелайо, всё это будет спокойно. А цхьаберш хуьлу-кх дай-наной аьлларг ца деш, бакъдерг тӀе ца лоцуш, иштта нах бу уьш, галбохуш берш буй. Вот так. Француз. Хезаш вуй со? Вон, чӀогӀа дика хезаш ву. И Апти Алаудинов бохуш йолу мунда суна дика йоьду иза. Иза ну, сайн тайпана ву ала эхь долуш хӀума ю. Цо ша сан тайпана ву бах, ну, сан тайпанара яц и. Ставрополе хьанна ву ю ца хууш йолу къутӀа ду и. Кхетий хьо? Иза мох бел-беллачу агӀор ерш хӀума ю. Цо, короче, йина йолу ямарт, ну, суна иза цхьаммо вийза а ца везаш, дика вевзаш ву иза. Иза Рамзанна ямарт хир волуш ву. Ямарт хила а гӀоьртина Рамзанас, короче, дуьйна тоьхна дӀа а хьажийна, эца Украина дӀа а яхийтина дуй, юрист яьлла. ХӀинца эццахь, войска Ӏисусе, мусусе, къусусе, пусусе бохуш. Эццахь и палвича лелаш мунда юй. Кхетий хьо? Мунда. ТӀаккха Кадыровара нохчий яц. И суьйли ю. Суьйли бежӀо ю Кадыровара. Кхетий хьо? Бисте тера шу, бисте тера, маршалла ду шуьга массаьрга, хӀун деш ду, могуш Ӏай массана? Алхьамдулиллах, оле бусалба нах дика Ӏаш ду. Вайгахь хӀун ду? Дика дохку, дика дохку, Дала бу хастам. Ма дуй кел. Дела дац, цхьа а хӀума дац, лартӀехь цхьа а хӀума дац, ша беа цӀена гӀурт букъ ши тӀине дайна. ХӀокху французаца цхьа жима дискуссия еш вара со, ахь бехк ца биллахь. Бехк ма биллаш, бехк ма биллаш. Бехк билла дац. Кхеташ хилчахьана и ду коьртаниг. Француз, вайна уьш егги йойуш ю, кхетий хьо? Уьш хӀун ю? Ну, цхьа хӀума ду хьуна, француз. Уьш шаьш тахана нохчийн мотт буьйцуш ма бай уьш. Буй? Нохчийн мотт буьйцуш, шаьш нохчий бу, къаьхьа бохуш ма бай уьш. И Апти, и Кадыров вара, Мадыров вара, хӀунда аьлча шаьш нохчийн мотт, шаьш нохчий бу, къаьхьа бохуш леш ма бай уьш. Хьоьлла, соьлла чӀогӀа шаьш нохчий хеташ. Вайна-м хаьа, уьш нохчий боций. Но цхьа хӀума ду. Тахана ахь цаьрга лично дац. Хьажа, эй, Апти. Хьо и цхьа паллам кега бора аьлла, ахь лично цхьанне хуур дац, хьоьлла цунна доверенный цхьа а воцуш, хьоьх тешам болуш, ахь цунна лично къамел дан ловелча, хьажа, хӀай, хьан веза? ХӀунда ма палла кега бо ахь? ХӀун нохчи вац хьо? Нохчийн мотт буьйцуш вац хьо? И в том числе Рамзанге боху ас. Ой, нохчи дац шу? Аша лела хӀун ю? Я пехотинец, я хӀун аьлла, войска Ӏисусе, къусусе, аша хӀун юьйцу дац аьлча? Делахь а нех. Ца дийца ца долу тхо, короче. Иштта ду-кх тхан ситуация, хӀунда аьлча эдош кӀентий бу-кх уьш. Хаьа суна, цара эр дуй. ТӀаккха бож да дац шу, эй? Шу бож да дац, эй, Рамзан, хьан верза? О, дуьненна ма хаьа, хьан да хьан вийна. А хьо дуьйна цхьа Масхадов, Басаев, Масаев, царна, вай хӀун дийр ду тӀаккха? ХӀун дийр ду? Иштта ду-кх ситуация ю-кх хӀара, короче. Цундела шайн генералаш болуш Ӏаш бу-кх и кӀентий. ХӀетте, тӀаккха уьш нохчий бу боху эр ду, а? И ала соьга, а, француз? Лебин бу-кх конкретно их. Надо работать. Если хотим мира в Чечне, надо каждый свой вклад должен дать. Надо бакъдерг дуй, бакъдерг тӀетовжа веза. Уггар хьалха, уггар коьртадерг дуй, бакъдерг ду. Ложь нам не нужна. Ибраим, вуьстиг хилла. Аша ву? Аша ву, хеза. Ибраим, хьуна вайш цхьа нохчий психолог вуйш, диплом долуш, бакъала бахьанас. ХӀан-хӀа, суна хӀинца цхьа хӀара ву аьлла, дӀавийца дагахь ма вац. Да, цара. ЛадугӀура ас, нах бац, они знают, как регулировать это. Адам дуй, цуьнан наклонность, когда он лазар деъча дац, он уже знает, какой ему нужно бертка муха дан деза, хӀун дан деза аьлла. Такие люди нам нужны, аьлла, хета суна. ХӀунда аьлча вай тӀамехь чекхдевлла нах ду, это серьёзно надо подумать над этим, аьлла, хета суна. Иштта хир бу вайн психологаш. Просто боза бамба вац, вообще кӀант ву бара психиатр. Психолог хан ца Ӏаш.